150 sajo ndak buliah paket lah. Pitih patang lah tu, bang bayia ni. Iyo, saba lah lu. Baru talambek 1,5 taun tu, bang baco-baco lah. Yo bayia lu. Aku baru salang adiak liak. Alah, ang tu kacik sari den tompang, tong parabola rumah den. Ndak lah dapek nyalang pitih sakatik tu. Ngai tu nan pacek-pacek ne. Kuah, kalau ado den teh ah. 15.000 den teh eh. Jan unda utang deh, bayia sa, ambiak sa lah unda sorang. Alamak. Bali martabak muko liau nah, nambah jadi nian. Bara hargo tu? Bali martabak tu? 26.000, eh. Tu 1.000 ko nambah, eh? Yo tambah dang, stek tu. Ah, tu samo ni mambali deh, mambali nah. Yang sagek kacik salang kareta sari. Itu nambah tu kareta lah. Iyolah, jadi pitih ni ladu den pitih tu indak. Makan lah, Yun. Kama makan ah? Sakik nah lah. Di ma lai nyo? Lai den ulang tahun lah. Lai bang ulang tahun? Iyolah. Lah, lah, lah. Ni bang, gadang lampunyo. Iyo, itu lampu apo namo nah? Lampu, lampu anu, lampu gambuang. Dek selang. Ondeh. Ko iyo baiak makanan bang ah. Bisa bang ulang tahun eh? Lah pasti lah. Duduak lai. Mangang deh. Pi den ka makan. Urang sendok makan sakuat, urang pakai tangan deh. Eh, den ndak pandai pakai sendok makan deh. Ah, di lua sana duduak nunggu. Ndak pandai pakai sendok, urang pakai sendok makan sakuat. Eh, ni aku nak cubo pakai sendok makan ko. Kak, bilnyo, Kak. Silakan lihat bilnya ya, Bang. Iko saparuah inyo bayia, Kak, awak saparuah. Hah, baa kok den ambiak saparuah, Bang? Pi abang ulang tahun. Yo, tapi yo den ulang tahun. Aduh, den janji ka bayia ang tu. Den ngece den ulang tahun se.